Media korte atum aphan nangchorolo, nangtum aphan nangchopha ateng pini kevang apot. Nelitum pini nangtum aphan media mate press meet jasemet pen nangkehang athe ke lapu henlo. Karbi Anglong arat aphan kachoroji aphansi nelitum labangso press meet abangke nangchopha ponlo. Ilitum chinilo Assam Solar Project aphan ADB pen loan kipiji aphan latum cancel detlo. Lasi laso aputhak kopi koson pensi ilitum labangso asai abangke kechun ma pu labangso alam ison soni alam nangtum channel hoi pen rat aphan kethanji lapen kachoroji aphansi nangtum aphan press meet abang nangchopha ponlo. Kopi koson pen Bodoland pen Barak Valley anchotlo. Je Assam angkang pi arlo ke Assamese language si mane suri nangpo, use pon nangpo, official language tame lasi klem pon nangpo, mane itum deng pon nangpo pusi governor atum paklang detlo. Assam governor atum, chief minister atum pangdak pon detlo. Sitame apor chit un ahut, dak chief minister kevang un ahut, dak Diphu club athengno, nelitum chief minister athengno, nelitum protest dunlo. Netum aphan Assamese alam nangne. Netum Ingraji alam mate English alam, Roman script si netum aphrang pen, netum aphusar atum nanghang pilo 1961 aningkan ahut, halaso netum longlo labangso Roman script pensi netum akhei atum ke, lapensi lo kadokave tame charli bomlo, lapensi netum phurkimo tong bomlo. Lasi netum aphan jongsi Roman script abang nangpave pidet pen Assamese alam si nang-impose detlo pulote, netum aphurkimo ta netum impose detpo lapen netum aphi churi juri pupu. Laso kachesong angthek netum chepaklang dunlo, nithom aphi ke. Nithom aphi ke governor pen pura puthot nelitum kachesong alam nangdengsi, itum kai teng kai amang, Ingraji alam pen methang alam aki chetok longpo pusi nangpaklang pon detlo. Lasi kachesong pen angthek a-result abangke netum chethek pon longlo. Dak a-project nangpangnipo pu pen chiklo jon 12, 12 months aphan government atum angbong isi asai kepetang nangji do. Isi aron ateng pen 12 months angbong atum papers works amokha abang petang peme nangji. Petangsi government atum laso kadokave ketang dak ilitum bisaram non la Karbi Anglong along, non laso solar project kebiji pu adim along pen danglok dak Karbi Anglong Autonomous Council pen Government of Assam atum pen kadokave chingki thanlo alam don amokha an, papers mokha an latum government aphan pine pelesi latum laso alam abang ADB atum aphan ta alu abang pele nangji. Je latum angbong chedonlo thang nata mane maduta khamkhia abang avelo, ba thang nata siksak avelo pu lahei hui alam abang ke latum pele nangji. Sitame apor ateng pen chiklo jon 12 angbong latum abang papers works amokha abang petangtedet pen apotsi latum kedamtang tarik 23 arni May chiklo ADB atum abangke loan kepiji adim abangke latum khangcheklo. Ministry of Finance atum kachiningri ateng pen. Number one a-reason ke lalo. Kopi apotsi loan abangke khangchek ma pu isi a-reason ke lata isi lo. Lapen hini abangke nelitum kachingdam ateng pulo tangte lapu-an. Nelitum APHLC a-party akehai J.I. Kathar APHLC president pen kejapon a-leadership pen akehai Bikram Hanse lapen akehai Pranab Doley atum lapen Subrat Talukdar lapen Samson Teron akehai atum, alanglitum kadokave japonsi itum solar project abangke itum deng un-e, Karbi Anglong along ke itum bi un-e pu halabangso alam aputhak nelitum along along atum kachesong pedolo. Government aphan kachiningri abatai batai nelitum pedolo. Karbi Anglong arat ta lake chinilo. Nelitum West Karbi Anglong sitame solar project abangke nelitum deng un-e, nelitum solar project abangke nelitum denglo pulote nelitum alongle phelang dam lapu pu nelitum demonstration tame nelitum dolo, lapen nelitum memorandum tame nelitum submit lo. Rat atum nangchetongdunsi halaso West Karbi Anglong demonstration kedo ta chun pemelo. Lapen aphi dak Diphu arongsopi along sitame nelitum demonstration dolo, nelitum rally dolo, nelitum la corporate atum dak nelitum alongle nangkethiji pu solar project aputhak pen danglok ason ason nelitum dak a-point nelitum mention ponsi nelitum dak kachesong pedolo. Halaso kachesong ahut itum choro pon nangji, APHLC pen kejapon kachesong ahut, CPIML asong japo atum, lapen ke NPP asong japo atum tame, labangso a-rally along, labangso kachesong along, alanglitum tame nang-arjapdunlo. Rat tame nangchetongdunlo laso ahut. Rat nangchetongdun pen apotsi nelitum halaso tame nelitum memorandum nelitum submit long pemelo, demonstration mesen nelitum pichun long pemelo. Corporate atum aphan longle nangkethip abang nelitum khangvek nangji, nelitum chedon methe pu aputhak sorkar along tame nelitum lamthe chepaklanglo, Guwahati arongsopi along nelitum chesong ponlo. Lason athaksi la ADB, Asian Development Bank atum dak pine itum Karbi Anglong along solar project kebivek adim along latum nangkelang chari atum aphan ladak rat atum kroima kroikre ma pu kadum mate koson ma dak a-problem doma bima pu la kadokave nangkiri ketarlip kevang atum along tame Dimapur along an nelitum Sar J I Kathar pen danglok APHLC asong japo atum hadak chetongdunlo lapen hadak affected kephovek arong asor atum tame nangdunsi haladak mesen pen mane alamthe aning along, aning aklong alam hadak chethandunlo latum athengno. Chethandunsi pulo je nelitum ladak ke nelitum ningkan pharo pharo pen kedo arong lapen ke dak more than 20,000 dak social population tame dak do lapen rong ingkoi ra kethom atum aphan ladak ke nelitum aphan jongsi nang eviction det, nangpedolongledet pute nelitum phisar phusar pen nelitum dak kedo kethak la kadokave arong amukhan ke alongle phelang ke nelitum pene virdet pu, avedet pu, pu lahai kechunri dun kepaklangdun pen apot itum a-result ke pini itum chetheklonglo. La-anchot ta kalilang, nelitum APHLC asong japo lo akehai Bikram Hanse, alangli non Central Committee along Public Relations Secretary, lapen ke alangli jirpo itum along kaike tame nangkarjapdun kluk, Pranab Dole lapen ke Subrat Talukdar atum, alanglitum Italy adet along sitame alangtum damsi haladak Karbi Anglong arat akemang akar-i solar project nangji ma nangne pu alam haladak mesen me-et pen hadak chethandun longlo. Asian Development Bank atum ningkan isi pen batai si General Conference dodo. Halaso General Conference alongsi nelitum asong japo atum akehai Bikram Hanse pen lapen Pranab Dole atum haladak Asian Development Bank a-president athengno klardak alam, nelitum Karbi Anglong ke solar project abang ke nelitum deng thekthe, hadak nelitum indigenous akhei atum nelitum alongle nelitum aphelang virdet pu. Hadak arat atum chedon thekthe, athema haladak suri ingkoi sose amuluk atum konatlo kedampo, haladak si eviction det te. Lapen ke don ingkoi ra kethom atum, haladak si solar project bikok latum don ingkoi ra kethom konatlo kedampo. Rong ingkoi ra kethom. Dei, rong ingkoi ra kethom atum konatlo kedampo. Lahai alam kadokave rat atum akar-i alam hadak mesen pen klardak pen Asian Development Bank atum athengno General Conference ahut a-president athengno klardak pen hadak lam kachethandun pen apot pini nelitum akechun chetheklonglo.